Sida ya Paman. Durusang ya bakti Paman. Mengajar gelang sejarah Paman, pati. Yén dados sampun ngiring ajeng panjak. Pang seni sampun, Cokor Déwa, icén edukasi yang salah ring masyarakat. Titiang nekén ati, nekén tuah matur ring Cokor Déwa. Yén sampun wénten kayun ring titiang, suksma. Kimud manah tu, kimudan kayuné yén kantos ketara banyak sami pun naon, pianak titiang sapunika taler panyeroan duéné taler somah titiang. Banten yén ring puri wénten peken tu. Saling pés-pés, Pak. Misadia titiang ngiring kayun Cokor Déwa, yén sampun kadi sapunika, nggih. Jelas. Iya, Nak. Kantor dari taman menawi kok. Ring rauh. Terus, Pak.